Chicos, tenemos un nuevo video de Square Beer, así que ahí les muestro yo cómo juego. Vamos a cortarlo, los tentáculos, y lo vamos a llevar a la grilla. Esto es muy Va. en toda la costa griega. Esto solo grabar 5 minutos. Si se corta. Vuelta y vuelta que doren un poco, que quede un poquito crocante. En una plancha caliente le ponemos aceite de oliva y ponemos los tentáculos de pulpo. Recuérdense la cocción del pulpo, de ponerle sal al agua, que eso por lo general lo pone Ahí gana. más duro. En un bowl vamos a mezclar un poco de aceite de oliva con pimentón. Esto lo vamos a usar para pintar el pulpo. Bueno. Hacemos vuelta y vuelta. Acá, Como una costra poco crocante. Esto es muy típico griego. Vamos a pegar la papa. Ahí estamos. Por lo general se acompaña con papa, con ensalada. acá. Con un poquito de pimentón. No sé, me aparece. Apagamos el fuego y ya vamos a poner el pulpo. Ahora me puedo comparar. Bueno, me puedo comparar con llega a 1000. Bueno, me podría comprar uno de estos, pero no. Y ahora sí le vamos a poner como final un poquito de salguero para que tenga este crocón. No, qué falso. Chao.